i rhathan y fynd mhen, celwydd mewn pedwar rhan, yn gofyn am dyner i mi anwyd. Byddu geiriau fy mam yn llwyr ac rwy'n llyncu'r cwyr, pam fod o'n teimlo mor dda. Sylwadau David, dwi'n cymryd nhw i fewn. 5 mlynedd o waith am asgwr cefn. Nawr, heno rhaid edrych lawr, pysgod ar y llawr, yn gwenu trwy fwg a gwres, yn gofyn trigaredd am na chesi. Bydd fy nghymryd i ffwr, mae'n wir ac mae'n dod yn glir, pam fod o'n teimlo mor dda. Sylwadau David, dwi'n cymryd nhw i fewn. 5 mlynedd o waith am asgwr cefn. Diolch am eich sylwadau David.